Lub suab tus TH es thaum twg nws thiaj li yog tus do, thaum twg thiaj li yog tus to, thiab thaum twg thiaj li yog tus tho no na yom. Ok, hnub no peb yuav mus sib cog paub ua ke. Hauv lub suab tus TH tiag tiag ces nws tsis muaj lub suab tus do, tus to thiab tus tho na. Hauv ntawv Nplog nws tsis muaj lub suab tus TH nyob rau hauv. Yog li ntawd kev tawm suab ntawm tus TH ne nws ho tawm lub suab li cas no na yom. Tus TH ces nws muaj ob lub suab nyob rau hauv. Lub suab thawj thawj ces yog lub suab, ok, lub suab no peb yuav tawm lub suab li cas no na yom. Nej saib zoo zoo, hle tus nplaig tuaj nyob rau ntawm kis lub nrab ntawm kaus hniav ntawm na, kaus hniav sab saud thiab sab hauv ces tshuab pa yau yau, tshuab pa yau yau tawm hauv tuaj, tiam sis mas nws tsis muaj xiam dab tsi, nws tsuas muaj lub xiam tshuab pa nkaus nkaus xwb na. Nej ntsia tus nplaig. Ok, ho lub suab thib ob ces kuj yog hle tus nplaig tuaj nyob ntawm kis lub nrab ntawm kaus hniav sab saud thiab sab hauv ib yam, tiam sis mas nws muaj lub xiam tom lam qho tom no tuaj na yom, muaj lub xiam tom lam qho tom no tuaj thiab ua kom lub xiam nws tsheej tsheej tsawv li ntawd na. Ok, xam thiv rau nej ntsia yom, nej tsis pom. Yog li ntawd lo lus nug txuas mus ntxiv yog hais tias es thaum twg peb thiaj li yuav paub tau hais tias nws yog lub suab uas tsis muaj lub xiam tshee tshee thiab thaum twg nws thiaj li yog lub suab uas muaj lub xiam tshee tshee ntawm caj pas no tuaj no na yom. Peb mus sib cog saib ua ke. Hais txog las kas kev tawm suab ntawm tus TH tiag tiag ces nws muaj pab mam li plaub tsib las kas, tiam sis mas cov las kas ntawd nws kuj xav xoob mus mus los los ces zoo nkaus li nws kuj ib nyuag nyuaj zog rau nej yom. Tiam sis mas kuv neb nam ib qho uas yooj yim tshaj plaws, qhov ntawd yog nej yuav tsum mus kawm paub cov xiam phonetic ua ntej. Piv txwv li peb yuav paub tau li cas hais tias tus no es nws tawm hais tias think, think, ua siv nws tshuab pa yau yau li ntawd xwb no na yom. Ces peb kuj yuav tsum tau mus kawm cov xiam phonetic ntawd hais tias nws tawm li cas rau li cas, thiab mus saib kiag nws lub suab hais tias lub suab ntawd sau li no ces yog tawm lub xiam li no no na. Piv txwv ib yam li tus no, yuav paub tau li cas hais tias nws tawm lub xiam these, these uas yog tawm lub xiam lam qho no tuaj na yom. Ok, muab qhov ncauj no, ob tus nplaig los nyob lub nrab no nws tawm these, these, ok, these, these, ok, tawm lub xiam lam qho no tuaj. Kuj yog yuav tsum tau kawm paub cov xiam phonetics ntawd ua ntej. Yog li ntawd yog hais tias leej twg ho xom cai xav kawm no kom laj iab tshaj no no los kuj nkag los rau kuv hoob kawm tau. Kuv muaj ib hoob kawm tam sim no kuv tab tom qhia cov ABCD, kev tawm suab cov ABCD mus rau cov niam ntawv lossis muaj cov xab lab huv si thiab na. Cov xab lab hais tias nws yuav tawm suab li cas li cas, tab tes ib tug xab lab ntawd nws tuaj yeem coj mus nyem ua tau ntau ntau tus xab lab li ntawd na yom. Thiab cov muaj xab kod los nyob nrog rau huv si thiab. Tag li ntawd thaum muab cov xab lab thiab cov niam ntawv coj los sib rau ua ke ne ho hais li cas no na, ces tej thaum ces yus cia li muab coj los sib rau yus cia li daus as kiag mus li ntawd xwb los nws yeej raug feem ntau pab mam li ntawm 80 percent tej ntawd. Tiam sis mas kuj muaj ib txhia es yus kuj tsis tau mus pawj kiag saib tom dictionary, ok, yus thiaj li paub tias yog nws nyeem li cas thiab. Tiam sis yog tias koj tsis tau paub cov ntawd ces koj mus pawj kiag saib los zoo nkaus yus haj tseem muaj qhov ngoo ngoo tsawv na yom. Ho yog koj paub cov ntawd lawm koj paub hais tias vib thi nws nyeem mus rau qhov no qhov no qhov no suab siab qhov no suab qe li no mus rau li no no ces zoo nkaus yus muaj qhov maj cai ntawm yus tuaj. Tam sim no kuv hoob kawm no ces kuv txais li plaub leeg ntxiv lawm xwb na, tiam sis mas kuv xav txais nej cov uas kom nej rau siab kawm tiag tiag na yom. Ib lub hlis no ces yog 100,000 kib xwb na, tiam sis mas 100,000 kib ces yog nej yuav tsum cam hais tias nej yuav tsum rau siab kawm thiab kawm kom tau tiag tiag na yom. Rau qhov yog kuv qhia leej twg lawm ces kuv xav qhia kom nws tau tiag tiag, yog hais tias nws lam tau lam los kawm xwb ces zoo nkaus yus kuj tsis tshua xav qhia thiab na. Yus hnov tau tias yus tej qhov hub uas yus kawm los yus ces muab qhia mus dawb dawb tiam sis nws twb tsis rau siab txais na yom. Ok, yog hais tias leej twg ho rau siab kawm tiag tiag thiab xav kawm tiag tiag no los kuj hu tuaj rau kuv tus npawb 05076462205. Kuv ntseeg tau tias tus nqe ib lub hlis 100,000 kib txawm hais tias nej mus nrhiav txog qhov twg los yeej tsis muaj lawm na. Ok, thiab kuv muab cov niag file ntawd free rau nej na, cov niag peb kawm kawm ntawd na yom, kuv muab cov file ntawd free rau nej. Ok, mas nyob zoo nej sawv daws.